Allah enken fare ya. Añára Nobi sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé sahaba ókkole dikkíl de. Allar nobi Muhammad sábe ki ainníl de? Wohi ainníl de, hín sahaba ókkole dikkíl de. E zobanar mazé añárar murubbi ókkole Allattú maiggé, añára Allattú maiggé, añárar uore porwazi goijjé de, asé de ehón hítara Allattú maiggé. Añárare ehón ehón dahát de. 2, 4, 5 bosór, 6 bosór laiggé deri. 9 Októbor 2016, Bormá loi Mog loi fun ekkán ottú age. Aijja 2016, 17or mazé Rohingyare marer, 18or mazé Rohingyare marer, zobordos marer, 19or mazé Rohingyare marer, fargai diye Bangladecót de, marer, marer, marer. 20r mazé zai, tíaiyé, 21or mazé zaiyére, tarare tara marer. 22ot mazé zai tarare tara marer, 23ot zai marer. Aijja añárare zeto bosór no mare, añárare de mas 6 mac maijjíl de. Aijja tarare 2021or cécottí, 2022or Februarir 1 tarík kelóti tarare tara 22 ek bosór giyói, 23 ek bosór giyói, 24 ek bosór zargói, 2.5 bosór giyói, tarare tara mari céc ói zargói de. Ín Allar kudurut no né? Tuáñrattú ekin no lage né? Allah hoódde, ó insán ókkol, jan loi jonnot loi bodoliba né? Allattú ladde no, Allattú tuáñre jonnot dito mone hoódde. Allattú tuáñre jonnot dito mone hoódde. Allattú lagedde no. Tuáñr ebadotoró, tuáñr sadekaró, tuáñr hulusiyotoró, tuáñr amaniyot honó kessú zorurot nái. Mok zogói to, honó porwa Allar mazé nái, Allattú nái. Añárar hotár mazé homi táibo, moloi no. Hotár mazé bout homi táibo. Étolla Kuranor ayat foriyóre muúmikká no diddi. Atikká ze zobor fori gilé goi, kudoicá hodún asé dine lorai aibo hétolla. Ene, to ínore, ekinore, eklasore Allah modot gorédde yián óine, Mohibullah sábe ziyán taicerai, Allah rahmot gorók íbare. Yián, íbar ekinot no aiyé, Allaye ya dehádde yián óine. Sámmottú aró hoddin baade, mosolan aró hoddin baade, 2024 furaite furaite, aró zettór mazé tuáñra héilla ajib karbar ókkol dekíba, tuáñrattú Allah, Allah hénke fare ya, éilla hoibá. Étalla hoiddé. Jan loi jonnot loi bodolibálla murubbi ókkol toiyar ó. Tuáñrar aiyóm furai giyói. Tuáñrar thaim furai giyói. 60 bosór, 50 bosór zindigi goijjó. Beçi hondilla hoi faror, fua hondilla hoi faror, beça hondilla hoi faror, zi hondilla hoi faror, duniya hondilla hoi faror, beggín zani giyói goi tuáñra. Beggín tito ói giyói. Kiyá? Ehón beçare beçiye dabai goríyore uá mari féler, sombottir lalsi. Beçire beçaye dabai goríyore uá mari féler. Moot héndilla táiye diri, íte ekkán hoçé doñr guná goijjé, étalla aiyé diri. To kiyá híte ar uggúa lalsi gorér, ar uggúa beçir lalsi gorér. Keén? Ehón beci beci suge suga hane fúnidde. Ene maye fuainde, ma loi fuain sáin beggún loi miliyóre bafore baijja mari félaiye. Ó bafai dekídde endilla. Beci. Hono hono zagar mazé mare félai der, bafore félai der. Bazi kul. Héndilla osola no óite. Héndilla burait no foitte, duniya hondilla sinno, beçi hondilla hoi faijjo, ma hondilla hoi faijjo, fua hondilla hoi faijjo. E muhabbot eri diyore zodi Allar muhabbotore apnaiyo de óile, toi hoódde Allaye jan loi jonnot loi bodoliyum, en hoódde, Hódar kosom. Duniyair muhabbot eri di, Allar muhabbotor mazé zodi duniyaire tukuraiyore zodi zai faro dóile, ene juwani táite, mozbut táite tuñí, holondur no bonite, tuñí gouwi, tuáñr mozbuti tuáñttu táite zodi tuñí Allar rezamondilla zodi Allah, añí zairgói. Añáre jonnot dibi hoiyótte bas. Añí jonnot dibi de yíanor uore ekin gorí zairgói de. Kaferor mukabela. Zo! Yawmal kiyamotor mazé Allah hoódde, toré jonnot diyum. Lekin muhabbot huni eri di félai asé né. Allah dekér, tuáñr